Хӑмла музейӗ уҫма, туристсене хӑйсем вӗретнӗ сӑрапа хӑналама, кану пӳлӗмӗ йӗркелеме, хӑмла пахчинче вара фотосесси ирттерме палӑртнӑ. Ҫакна ҫӗрпӳсем йӑлтах хӑмла туса илессине аталантармалли республика программипе килӗшӳллӗн тӑвасшӑн. Регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак отрасле ҫӗнӗрен ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Патшалӑх та пулӑшу майӗсене анлӑлатса пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем вӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юхӑннӑ лаптӑксенче хӑҫан симӗс ылтӑн туса илме пуҫлӗҫ? Ҫак ыйтусен хуравӗсене эпир Ҫӗрпӳ районӗнче шырарӑмӑр. Ял хуҫалӑх тӗпчев институчӗ 15 гектар ҫинче хӑмла ӳстерет. Совет тапхӑрӗнче симӗс ылтӑн лаптӑкӗ самай пысӑкрах пулнӑ. Пахча пӗчӗкленнӗ пулин те хӑй хаклӑхне вӑл ҫухатман. Хуҫалӑх питомникӗнче хӑмлан 200 яхӑн сорчӗ ҫитӗнет. Ҫакнашкал тӗнчери коллекци Раҫҫейӗпе те пӗрре кӑна. Ҫӗнӗ сортсем кӑларас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ институтра. Ҫав шутра тӗрлӗ чир-чӗре, хурт-кӑпшанка парӑнманнисене, машинпа татмаллисене. Техӗмлӗ хӑмлана сӑра вӗретекенсем уйрӑмах килӗштереҫҫӗ. Пӗрисем ыхра, теприсем хурлӑхан шӑршиллине ыйтаҫҫӗ, каласа кӑтартать ял хуҫалӑх наука тӗпчев институчӗн директорӗ Андрей Фадеев. Тӗп лаптӑксене фаворит, флагман тата подвязный сортсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хӑмли ятпа тавар паллине те ҫирӗплетнӗ кунта. Пирӗн ҫак сортсем мӗн енчен лайӑх? Подвязные сорт ӗнтӗ вӗсем пирӗн ҫичӗ ҫак альфа-кислота теҫ вырӑсла 7% таран ҫитет. Вӗсенчен лайӑх сӑрасем туса илеҫҫӗ пирӗн. Ҫак сӑра завочӗсене килӗштерсе туянаҫҫӗ пирӗн хӑмласене. Вӗсем тата этот машинпа пуҫтарнӑ чухне лайӑх отделяться тӑваҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗн кун-ҫулӗнче хӑмла туса илес ӗҫ паллӑ вырӑн йышӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна харӑсах темиҫе хуҫалӑхра ҫитӗнтернӗ. Халӗ вӑл лаптӑксем юхӑнса выртаҫҫӗ. Кӳршӗсем килсе хӑмлана пӗтерме пулӑшман, эпир хамӑр пӗтернӗ хӑмла пахчисене. Ҫак чӑххасем те тимӗрччӗ, комбайнсем, сушилкӑсем хӑмла туса илмеллисем. Кӗсене эпир хамӑр пурте металлома сутса янӑ. Паянхи кун ултӑ-ҫичӗ комплекс кӑна тӑрса юлнӑ микки ултӑ-ҫичӗ хуҫалӑхра. Тав сӑмахӗ калас килет вӗсене сыхласа хӑварнӑшӑн. Вот вӗсем мала пӑхма пӗлни тесе каласа хӑварас килет. Вот халь паян пурнӑҫ пек ҫаврӑнса килчӗ. Хӑмла ют ҫӗршывсен памасан та пултараҫҫӗ ют ҫӗршывран и хамӑрӑн туса илме хӑнӑхмалла. Чӑваш Ен симӗс ылтӑнӑн ырӑ ятне тавӑрас тӗллевлӗ. Ҫӗрпӳсем, сӑмахран, туристсене илӗртме хӑмла музейне тума палӑртнӑ. Унтах хӑйсем вӗретнӗ кӑпӑклӑ сӑрапа хӑналасшӑн вӗсене. Пахчана та илсе ҫӳрӗҫ туристсене. Ярӑнса ӳсекен хӑмла хушшинче хитре сӑнӳкерчӗксем тума май пулӗ. Симӗс ылтӑн валли Чӑваш Ене ӑнсӑртран суйласа илмен. Пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑк, ҫӗр ҫак ӳсен-тӑраншӑн юрӑхлӑ пулнӑ. Пӗрремӗш хӑмла пахчине 1926 ҫулта хурса хӑварнӑ. Ҫӗршывра туса илекен хӑмлан 80 процентне пирӗн республикӑра ҫитӗнтернӗ. Сӑра завочӗсене 4 пин тонна ытла чӗр таварпа тивӗҫтернӗ. Паянхи кун сӑра нумайрах туса илме пуҫланипе те пирӗн ҫӗршывра 8 пинтен пуҫласа 8 пин ҫурӑ таран тонна хӑмла кирлӗ. Эпир туса илетпӗр икҫӗр тоннине кӑна. Паллах, вӑл сахал. Кашни ҫул эпир ӳссе пыратпӑр. 5-шер гектар, ну, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20% нумайрах ӳснӗ. 100 гектар ҫинче пӗлтӗр хӑмла ҫакнӑ пулсан кӑҫал 120 гектар ҫинче хӑмла туса илесшӗн. Пӗчӗккӗн ӳссе пыратпӑр, но кун пек пӗчӗккӗн ӳссе пырсан тӑсӑлса кайма пултарать. Ҫавӑнпа эпир ӑнланатпӑр пӑр хӑвӑртрах аталанса пымаллине. Пӑсасси ҫӑмӑл та тӑвасси хӗн. Хӑмлаҫӑсене ятарлӑ техника, комбайнсемпе типӗтмелли хатӗрсем ҫитменни ура хурать. Пуррине хӑй вӑхӑтӗнче салатса пӗтернӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли майсене халӗ шыраҫҫӗ. Санкцисене пула ют ҫӗршывсенчен техника кӳрсе килесси чӑрмавлӑ. Ҫавна май шанӑҫ Раҫҫейри тата Китайри машин кӑларакансенче. Хӑмла туса илекенсене аталанма патшалӑх пулӑшма хатӗр. Хӑмла пахчи тунӑшӑн, ҫак лартнӑшӑн тата тирпейлесе тӑнӑшӑн 80% тӑкакӗсене саплаштарса пыраҫ. Тата хӑмла пахчисене шӑварас тесен те 70% таран ял хуҫалӑх министерстви тавӑрса парать укҫана. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республики хӑмла шпалерӗсем ҫакӑн пек туса лартсан 40% каялла тавӑрса парать. Ҫавӑн пекех кашни килограмм хӑмла ҫине укҫа уйӑрса парать. И ҫавӑн пекех хӑмла пуҫтармалли техника илсен 50% тӑкакӗсене саплаштарса парать. Кун пек поддержка нимле регионта та тек ҫук. И пӗр гектар хӑмла туса илме ҫӗнӗрен строить туса ӗҫлеттерсе яма паянхи кун 4 миллиона яхӑн укҫа кирлӗ пулсан, патшалӑх пулӑшӑвне усӑ курсан вара иккӗ тулли те иккӗ вуннӑмӗш миллион тенкӗ укҫа кӑна кирлӗ. Палӑртнине тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӗҫе кӗртсе пырӗҫ. Тӗслӗхрен, Ҫӗрпӳри Чувашхмельпром предприяти чӗр тавара тирпейлекен хатӗрсем туяннӑ та ӗнтӗ. Хӑмлана кунта пӗрчӗлесе кӑлараҫҫӗ. 120 тоннӑна пӗр уйӑхра тирпейлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш хӑмли паянхи кун ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланать. Хамӑр хӑмлана сакӑр завода сутатпӑр тӗрлӗ регионсенче. Пӗлтӗр кӳршӗ, кӳршӗ ҫӗршывсене сутма май килчӗ. Казахстана, Азербайджана, Украинӑна пӗлтӗр сутнӑ хӑмлана. И ҫак 80 заводран никам та чӑваш хӑмли начар тесе каланине илтмен эпир. Паллах, ҫӗнӗрен вӑй илсе аталанасси час пулакан япала мар. Республика ҫӗршыва хамӑр хӑмлапа тивӗҫтерме, Европӑри сортсемпе танлашма пуҫличчен пӗр ҫул кӑна иртмест. Ҫапах пуҫламӑшӗ пур. Ял хуҫалӑх тӗпчев институчӗ ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр 2 гектар ҫинче хӑмла ҫакма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Дмитрий Макаров.